Tinggal pulang kampung. Kampungnya di mana? Semarang. Oh, wingkongnya enak tuh, Mas. Pulangnya naik apa, Mas? Maaf, Mas. Apa hubungannya wingko sama motor mogok ya? Gak ada. Ini, benerin dulu. Nanti kalau sawahnya udah kejual, uangnya dibagi-bagi gitu. Oh. Tis, terus kapan lu mau balik kampung? Besok. Besok? Celananya bagus gak? Bagus atuh, Pur. Warnanya coklat, sisa ekspor. Ya udah, lu beli celana itu, terus lu pakai pas lu balik kampung. Biar lu kelihatan keren. Jadi lu gak malu-maluin di depan mantan istri lu. Tumben nih anak cerdas. Betul. Gue. Bener juga ya. Bang, ojek dong. Ayo, Neng. Berangkat. Jak, ayo anterin gue. Min, anterin tuh. Ogah. Ayo. Oh iya. Din, lu kagak usah mikir yang lain. Nyak udah punya rencana. Nyak punya rencana apaan? Habis lebaran haji, Nyak mau ngelamar emput buat elu. Apa? Aduh, sakit. Maaf, Nyak. Paling-paling dol, Im. So tau lo, Rot, ah. Dal-dol, dal-dol. Belum juga dilihat. Lo, Beh. Paling juga ada yang patah. Mukanya patah, Di. Paling aus. Kalau aus, kasih minum dong. Im, lu bercanda aja. Bukannya benerin. Ini gua lagi benerin. Ngomong aja lu, ah. Benerin apaan? Dari tadi gua lihat cuman longok sini, longok sana. Daripada lu komentar doang. Lah, gua kan emang kagak bisa benerin. Udah lu panggil tukang kunci aja. Kagak usah, gua bisa. Lo malah jadi berantem. Terus ini gimana? Bikin emosi aja lu. Kayaknya kudu diganti baru deh. Kita mesti beli satu set gagang pintu. Ayo dah. Kemana? Tidur. Di gagang kunci lah. Lo bilang atuh dari tadi. Let's go. Purnomo, Jack. Lu jalan yang bener dong, jangan goyang-goyang. Goyang-goyang, emang dandutan goyang-goyang. Maksud gue lu yang tenang. Gue udah tenang, Jack. Lu kali yang gak tenang. Iya toh. Lu yang piye? Malah gue. Kanan. Tuh, bentar dulu. Tuh, kan lu gak tenang. Nah. Kanan. Iya. Stop, Pak. Iya. Mak, saya aja yang bayar, Mak. Jangan. Udah pakai uang Mak aja. Kok macet sih? Ini yang tolnya. Bu, ongkosnya, Bu. Saya masih banyak sewa nih. Iya, Bang, sebentar. Yan, tolong pakai duit lo dulu dah, ya. Ntar Mak ganti. Nih, Bang. Panggil tukang aja, napa, Im? Kagak usah, gua juga bisa. Bisa dari mana? Mending panggil tukang. Ah, sayang-sayang duit aja. Hah? Keluar duit kagak seberapa? Yang penting itu benar. Elu bener juga, Be. Nanti tambah parah, terus menular kemana-mana. Lo kira bisul nular? So tau lu, bisul kagak nular. Lu yang so tau, bisul tuh nular. Nular dari mana? Ngaco lu. Lu yang ngaco. Olo babe Haji, kenapa jadi ngomongin bisul sih? Lu yang mulai ini. Olo kok jadi saya, Ji? Beh, Ji. Gua tuh ah. Mogok, Mas. Pur, gua balik ke pangkalan lagi ya. Nanti aja. Ya, Mas. Mogok, Mas. Oh, enggak. Hobi doang, dorong-dorong motor. Ya mogok lah, kalau saya bawa ke bengkel berarti motor saya mogok. Mogoknya kenapa? Kemarin saya tinggal berhari-hari, sekarang nggak mau nyala. Emang ditinggal kemana? Tinggal pulang kampung. Kampungnya di mana? Semarang. Oh, wingkongnya enak tuh, Mas. Pulangnya naik apa, Mas? Maaf, Mas. Apa hubungannya wingko sama motor mogok ya? Nggak ada. Ini, benerin dulu. Emang emak mau ngecat semuanya? Kalau semua, mahal kagak ya? Bisa jadi, Mak. Belum lagi bayar sewa tukang catnya, Mak. Seperti itu. Kalau gitu jangan dah. Mak ngecat kamarnya aja. Kamarnya aja, Mak? Oh, kamar aja. Ya. Beh, Babe yakin bisa masangnya? Gue yakin deh. Ulu, nanti teh bisa ngebongkar, nggak bisa masang. Ntar gue bantuin dah. Iya, Beh, saya juga ngebantuin ya. Emang lo berdua bisa? Im, gue, lo, Odi, sama. Ulu sama apanya, Ji? Sama-sama kagak bisa. Ah, lu aja berdua yang kagak bisa, gue mah bisa. Bisa ngerusakin? Rod, lu kalau ngomong jangan sekata-kata ya. Emang kenapa? Kagak apa-apa. Ulu, udah jalan, let's go. Ah. Din? Mak Bayanti. Bang Udin mau kemana? Mau ke warung Haji Sodik. Iya Din. Lu tahu kagak ada orang yang bisa ngecat? Tahu, Mak. Si Imran yang di bengkel depan. Kok bengkel? Mak mau ngecat motor ojek kan? Apa hubungannya sama si ojek? Emang emak mau ngecat apa? Makanya kalau orang tua ngomong dengerin dulu. Emak mau ngecat rumah emak. Oh, tukang cat rumah. Iya. Bisa tolong cariin kagak? Bisa, Mak. Ntar Udin cariin. Ya udah, makasih ya Din ya. Iya, Mak. Yuk. Ini Mas topraknya. Sama-sama. Alhamdulillah. Si Kasman mana, Bro? Gak tahu, Det. Udah siang begini belum nongol. Ya, paling ke rumah calon istrinya, Det. Kenapa? Itu kangen? Telepon aja. Ogah. Det, gak usah jual mahal. Kangennya kangen aja. Jadinya beli baju perempuan, Pak? Hah? Enggak, saya mau beli celana. Oh, kalau celana di situ, Pak. Ya.